about the post I posted yesterday. So yesterday, una run, enemy of progress people, because I know when I drop that write up, when I drop that write up, I see una nyama nyama writing. So wetin make una run? Because una come drop video now, una come gbaga. Dem no dey do like that. This one me no like for una body. Una just see something, una just run pa, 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 pa. But at the end, una no go come finish the matter. That's why I no like them. And I'm too punctual. They can see I don see bed this one, don see ready. I'm still going to my, I have my activities doing every day. So wetin come make una come gbaga? Una come run. Wetin come make una come run for my video? Because when I posted that write up before I did the video yesterday, una dey do shishi like tell wey no clear. Una dey do shishi like tell wey no clear. Wetin come make una come gbaga? If you dey ask now, wetin make una run? Una no suppose run na, because I no understand about that post I posted. Some can believe, while some don't not believe. But I was seeing you guys comment, try to comment, blah blah blah. So because una come see my video yesterday, no, no. Because una come see my video, una come gbaga. Wetin come make una gbaga? Eh? Wetin come make una gbaga? Wetin come make una run? Because the run una run yesterday is somehow. Oh, man, always on time. You can't do no wrong, oh, Mema. You live in all the night, always all the time, oh, Mema. So I love that song very much. I love it so dearly. So I always, before I just do something, I dey always sing am. Okay. So my question is this, haters, wetin come make una run for your video wey I post yesterday? I say me and Benjamin no dey again, and when I posted it, una do finish, una go dey comment for post. Wetin come make I come do video? I say make una go carry. Wetin come make me come do video now? Una come dey run. Why una come dey run? Eh? So una no wan hear the truth. Why e be say wetin I hate about you guys, especially on that social media, you people don't like to hear the truth. Eh? So una die. Una no know say because of Benjamin they come fight me for the 31st of July. Una no know say na because of Benjamin. When married woman dey give person number, but when una see the video when he posted it on social media, una dey happy say e good. But the truth no una come run. Wetin make una no comment? Eh? Because I didn't see who say he marry. And at the end, looking for the marriage picture, we no see. The wedding wey say he do for here, we no see. The one wey they take money for here for Nigeria, we no see. But you people were trying to make it as if everywhere is good. Then wetin make una come dey run for my video? Haters, see, make God no punish una. Una no run. Una watch. So when she was, they don't understand because of Benjamin. I say I don leave her for her and the baby mama. They so the two, I know say wetin make una run now. Because of those two, na make una run. Because one dey talk, I say e born. The woman now dey hide the face. I no know her, but they say they use fake account, they comment, they go. Na spirit. If woman born for Benjamin, e no supposed to be a spirit. It's supposed to be person wey be say they go know. Wetin come make her come dey hide under fake account or under fake account dey go if it is truth? You don't need to hide. You both dey know you wey fit open kpekus. Give man make e fuck you. My own still good. Na im make sometimes una dey talk, I go just, if una dey talk about me, I just dey. My own na they don fuck me hide. All that good or bad, we no marry. I dey talk every day, we no marry. That one no be anything. We no dey again. But why should be man go come give you belle? Finish, you come dey hide, dey go. My own, they no hide me. Either good or bad. Aga m na mase obi je me uhu ga ewu. Aga m na mase obi ra me oja ohia ewu. Sanera me la uwe gumeri agbona na pe eyi. Aga m na mase. Because if you see who you better pass, my own is good. Thank God everybody know that he's the father of my three children. Even though we are no longer more anymore. But at the time, wetin come make who come born one pikin? But as I dey hear am, they say the woman first get two pikin. I don't know. As I dey hear her, because me no know her. She no go write me. She no even both call my number. As I dey hear her allegedly. I don't know, say, Vera, you no good. Ah, ah. Now women dey give belle wey they accept. And how women dey give belle when they both go, when the baby father, the baby papa both go show his face. My own good, they no deny me. Because as I talk allegedly, because for me, I no fit talk say I know the woman. I don't know whether na former city dey. I don't know whether na city here dey. I don't know the city wey dey, but they say na Deutschland e dey. But na mad me for call the hear am. I come tell am say me and Benjamin no dey again, una go carry. The one wey he fought me because of Benjamin, no still good. It's make everywhere good, make everywhere made made. Na him make me say, okay, I no get wetin I dey use am do again. So that if una wan carry, una go carry. So that if una wan carry, una go carry. Understand? So that one is not a bad thing. That one is not a, it's something that you go come make person say what you do in a bad thing. No. You will not make it. You understand? So that is it. Okay. So I see no reason why una go come talk now say, wetin, my own good o. My own is very good now. Look at me, I'm so pure. This morning I don bath, I don ready, I don carry children go school. As you can see now, I'm still, as in, I dey, I say make I follow you, I don't too know road there. If una see me now, I go say, I say, omo, I look sweet, I look beautiful this morning. So na matter no hold me, but wetin me I no go like is that wetin go come make una come dey run for comment section. I no wan comment again. Una dey run for my comment section. As I don leave am for una. As una go carry. But when I drop that post, una dey write, kpa, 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 kpa. Una dey kolo. Come, una go carry. I say me and Benjamin no dey go, una dey there dey talk another thing. I say me and una no dey again. The one wey dey fight me for supermarket because of Benjamin. Meanwhile, they are saying that they no want, they no want. Meanwhile, they go dey talk up and down say they trip. You see this kind of fake life. I don't like it. When you like somebody, you go for the person. Now, before they say, na man dey toast woman. When you have the luck, who you like toast you. If you don't want to see greed, then you let go. You understand? This time around, sef, women now don dey toast men. Women dey toast men. And in the other way, some people will say it's a bad thing. For me, it's not a bad thing. Sometimes it's a bad thing anyway, but it's good for a man to come for you first as a woman, so that there will be a respect. But some men respect themselves to an extent, doesn't mean anything to them. While some men will take it as an advantage on you, to use it as if maybe you are not worthy, you understand? So, please, oh, I say, una go carry me and Benjamin no dey again. Me now, I'm single. I no fit marry before. Na make you see me so. I no dey cry about marriage. Because tomorrow, like, maybe now they say, me, maybe I go return bride price. I will never hear so people dey drop bride price. You see am, I make sometimes marriage is not everything. I tell una say me and Benjamin no dey go, na dey there dey play. Una no worry, na since una no wan carry. Maybe later, if I think about it, but for me, I no dey carry again. But as una go carry, na baby mama go carry o. My own baby mama get class. Why some own baby mama no get class? Even for them to show their face, I don't know whether na me dem dey fear o. Na me dey do their analysis now say make dem no fear. Everywhere is good, everywhere made made. Look at me, no dey zuzu. Just look at me. Early morning, I don bath, I take my children to school. Now I'm going for my own activities. No time to share time. So my lovely people, here I now go end the video. The one wey dey fight, I beg. Una too go carry, una too go share am, una share am. I don't know why una dey run for my comment section. Una no need to run. It's very, very bad of you people. All right, guys. Bye bye.